Nih bawa makanan khas dari Jakarta. Wah. Nggak ada di luar. Enak, rasanya penuh kesederhanaan. Mewah dong Mas Dani. 20.000 loh. 20.000 sederhana dong. Hah? Kemauan 200.000. 13.000 sederhana udah dapat buat Lumayan enak. enak. Lumayan enak apa enak? Kalau lumayan kan masih ada keraguan-keraguan. Wah, orang Jakarta lagi nonton nih. Enak. Minum dulu lah, minum. Ini namanya jadi apa ini? Ini kerak telur tete. Udah duduk. Saya sayang banget sama kamu, Tin. Jadi untuk sahur pertama saya suapin kamu.